Coba deh, pernah nggak lagi ngomong penting, tiba-tiba, hek, cegukan. Kayak tubuh bilang, bro, stop dulu, aku butuh perhatian. Tapi sebenarnya kenapa sih kita bisa cegukan? Cegukan itu muncul waktu otot diafragma kita yang bantu kita napas ngerasa kaget. Jadi dia kontraksi tiba-tiba. Dan pita suara kita nutup cet. Jadilah suara hik itu. Yang gokil, cegukan tuh bisa muncul gara-gara banyak hal. Makan terlalu cepat, minum soda, bahkan karena ketawa. Dan ternyata bayi dalam kandungan juga bisa cegukan loh. Jadi mungkin dulu kamu udah hik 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 sebelum lahir. Orang dulu percaya kalau cegukan berarti ada yang ingit kamu. Padahal yang ingit cuma perutmu sendiri. Dia bilang, pelan dikit apa makannya. Jadi, kalau nanti cegukan lagi, ingat ya, itu bukan hal yang berbahaya. Cuma tubuhmu bilang, istirahat dulu bro.